Corona pisitsigaluaqisoq inuiaqatigiinni pissutsit tamassa ingerlarsorput. Palasinngortut, inuunerunnerulernissamik suliniuteqartut, suliffeqarfiillu namminersortut nalliuttorsiortut tamassa sullisileruttorput. Taakku sunik imaqarnersut unamanni illermi sammiumaarpagut. Pulaartuusup siulliit maani isersimalereerput palasinngorlaat Ida Abelsen Benjaminsen. Kiisalu aamma Anne de Boer Andreasen tikilluaritsi, pilluaritsilu. Qujan. Qujan. Pulaartuutit siulliit taakku isersimaqatigeeqqaarpagut, pulaartussuutit allat kingusinnerusukkut iserumaarput. Ippassaq palasinngortitaanersi qanoq misiginarpa, Ida? Nuanneqaaq, pilluarnaqaaq, aamma attortinnaqaaq, tussunngunaqaaq assut. Illimmi, Anne de Boer? Taamatulli pikkunaqaaq. Pissatsinnarnermik aamma aallartinnerput tussiaqatigiinnerput tassani isilivinnermi. Pissatsippunga assut tassuuna. Nukissaninnarpoq. Takorluugara qiassamaarlunga qiananga. Palasinngornersi tikeqqissaarpoq, erniinnannguaq. Sammisanik allanik pulaartussuutit eqqaariikkatsitut kingusinnerulaartukkut iserumaarput. Unnumanni Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli corona pillugu killiffissiuilaarniarluta nunatsinni nakorsaaneqarfimmi nakorsaq Paneeraq Noasen attavigaarput. Paneeraq, tikilluarit. Qujanaq. Tassa tunillatsissimasunik nutaanik takkussortoqarpoq. Maannakkut qanormita amerlatigisut tunillatsissimasut ullup unnuallu kingulliup ingerlanerani paasineqarpat? Tassa ullumikkut kisitsisit katillugit 130-upput massakkut napparsimasut. Taakkunani ullumi 19-it nassaarineqarlutik. Massakkut illoqarfinni arfinilinni coronamik tunillatsissimasunik nassaarnikuuvugut. Illoqarfiit sorliit eqqugaaneruppat? Eqqugaanerpaajupput Nuuk, Nuummi amerlanerpaajupput tunillatsissimasut. Taavalu massakkut Maniitsoq, Sisimiut, Ilulissat, Aasiaat Paamiullu aamma tunillatsissimasunik aamma nassaarfiginikuuagut. Tunillatsittut nutaat maani takkussortut ukiumikkut qanoq agguataarsimappammita? Pingajorarterutaat meeraapput 12 inorlugu ukiullit, tassa taakkua akiuussutissamik kapineqarsinnaanngitsut. Taakkua assorujussuaq amerlanerupput allanut naleqqiullugu. Aammami taakkua akiuussutissanik kapineqarsinnaannginnatta taamaattumik illersuuteqaratik. Aap, taava maannaminngaanniit qanoq iliuuseqartoqassamaarpa maannakkut tunillaassuuneq tamaanga killimmat? Tassa nunatsinni nakorsaaneqarfimminngaanniit siunnersuutiginikuuarput atuarfik marluk meeqqat minnerit angerlarsimagallaqquneqarnissaat siunnersuutiginikuuarput tunillaassuuneq annertuallaaqimmat. Tassani Nuummi Nuuk International Friskolemi første klassiminngaanniit sjette klasse tungaanut angerlarsimagallarput sapaatip akunnera una. Taava nalilerneqarumaarpoq sapaatip akunnera tulliani uteqqissanersut. Taassuma saniatigut aamma Kangillinnguani første klassit siunnersorneqarnikuupput første B-t angerlarsimaannarallaqqullugit sapaatip akunnera una tulliata tungaanut. Massakkut pingaaruteqarpoq tamatta tunillaassuinaviarnarnissamut suleqatigiinnissarput, soorlu pisariaqavinngippat katersuuttariaqarneq, katersuunnaveersaarnissaq taanna massakkorpiaq pingaarnerpaajuvoq, taavalu eqqiluisaarnissaq, imminut qanillinaveersaarnissaq, niuerniassagaannilu kisimi niuerniarnissaq meeqqat angerlarsimasiinnarlugit, taavalu immaqa ulapaarfiuallaartuni ataatsikkut niuerniarnaveersaarnissaq. Ukua maannamut tunillatsissimasut akornanni peruluttoqarnerluni imaluunniit qanoq atorpaat? Massakkut tunillatsissimasut amerlanerpaat meeraapput. Taavalu nalunngilarput meeqqat sakkukinnerpaamik atortaraat una nappaat. Taamaattumik massakkut peruluttoqanngilaq. Kisianni Meeqqat tamarmik ila angajoqqaaqarput, aana aataakkut, Aanaqqik aamma imaassinnaavoq kingusinnerusukkut tunillatseratarsinnaasut. Taava taamatut tunillatsissimasut amerliartortillugit ilimanarsiartuinnassooq peruluttoqarnissaa. Taamaattumik massakkut unitsinniarsarisariaqarparput amerlavallaannginnissaa anguniarlugu. Aap, tassa aamma maani piffissaq imaasigaangat ukiariartornera tamaanga killikkaangat aamma tassa nualluut qallunaatut influenzamik taasagaat taanna aamma tassa atuutillattaalersarpoq maannakkullu aamma taanna RS-virusimik taaneqannguatsiarpoq. Atuummat taassuma ersiutai taavalu coronap ersiutai qanoq immikkoortinneqarsinnaappamita? Ajoraluartumik immikkoortinneqarsinnaanngillat. Tamarmik nualluutaapput, ukua kakkilertanermik aallartissinnaasut toqqusaarlunnermik assigiinngitsut taava soorlu ukua anersaartuutit nuannermik aallartilluteqarsinnaasut. Taamaattumik ukua ersiutai malillugit immikkoortikkuminaattorujussuupput. Kisianni coronavirusi influenzalu imminnut assigiittorujussuupput malunniutimikkut, eqqarsaatigalugu soorlu niaqorlorujussuarnerit, saarnerinerit, inuummarlunnerit, taavalu tassanngaannarujussuaq kissarneqaleriasaarnerit. Taamaattumik malunniutit atorlugit imminut nalilerniarnissaa taanna assut nalunarpoq. Qanoq iliorsinnaappat tassami taanna takujuminaatsillugu? Tassa pingaarnerpaajuvoq nuakkuit, qanorluunniit kakkilertalaaginnaraluaruilluunniit misissortinnissaq coronamut. Ilai kakkilertalaaginnarsimullutik sapaatip akunneri sinnerlugu sianiginagu tunillaassuisoortarput, taannalu assorujussuaq tamarmik ajuusaarutigisarpaat. Taamaattumik pingaaruteqarpoq nuffasersimagaanni napparsimagaanni misissortinnissaq taavalu misissortinnerup akissutisinissaata tungaanut imminut mattusimagallarnissaq. Taavalu aamma malunniuteqanngikkaluarluni imminut qanillinaveersaarnissaq taavalu katerittunukarnaveersaarnissaq. Paneeraq Noasen, qujanarlu taamatut paasissutissiisinnaagavit, unnussiorluarisi. Qujan ilissilu. Ippassaq pingasunngornermi ualilluinnaraa Nuummi Hans Egedep oqaluffiani palasinngortitsisoqarpoq. Aallarniinitsinni taakku marluk ilaat ilisaritilagut isersimaqatigivagut. Iita, illit palasinngorniarnissaq qanga siunertarilerpiuk? Qanoq oqassuunga. Aallarteqqaarama ima Ilisimatusarfimmi teologi atuarlugu aallartikkatsigit, palasinngornissaq 100 procentiinngilaq. Kisianni una pingaartinnerigakku Biibili sunaana, Biibili qanoruna paasisarialik. Taanna iterna tikillugu immaqa taamatut oqaraanni paaserusukkakku sooruna Biibileqartugut, suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Taavalu iivangkiiliunut atuarneqartartut ilai paasiuminaattartut qanoq paasisassaappat tamakku assut paaserusullugit ilinniarusussimavara. Taava teologiimi tassani atuarninni sunamita aalajangiisuunerpaava tassa aalajangerninni, aap tassa palasinngorusuppunga? Siammartererusunneq. Jiisusi, Guutip Jiisus aqqutigalugu oqariartuutaa siammartereqataarusussusera tassani imaattoq pinngorpoq. Ja. Aap, taamatut palasinngornissamut nagaangajaallutit imaluunniit aalajangivissimanak inissisimasimanerit siunissami sulinissamut qanormita atorsinnaassaviuk, soorlu assersuutigalugu immaqa kristumiussutsimut nangaasumik oqaloqateqassaguit? Immaqa nassuiarnerusinnaavara Biibilimi soorlu testamentitoqaq. Tassanngaanniit testamentitaamut nuunnerit taakku assigiinngissutaat taavalu kristumiussutsimut toqqammaviit. Isumaqarpunga taakkuut nassuiarnissaat sakkissanik tuniorarneqarlunga. Aa, immaqa aamma Qulartup inissisimaffia ilisarsiffigisinnaassagukku? Ja, tassami. Apeqqutissat tamakku soorlu imminut aperisarnikuuvunga soorlu inuusuttuullunga inersimajartorninni upperisarsiortut assigiinngitsut amerlaqimmata. Imminut aperisarsimavunga sorliinnuk eqqortut. Kisianni massakkut atuarnitsinni takusinnaavakka tamarmik assigiinngitsumik toqqammaveqarput. Aammalu uagut kikkuunerput aamma apeqqutaalluni upperisaq qanoq ittut paasissanerlugu. Tamakku apeqqutaasorujussuupput. Aap, tassa teologimik atualernissaq sioqqullugu suliffiit allat, tassami allarluinnarmut tunngasut, allaffissornermut allanullu tunngasut aqqusaartarnikuuatit siunissami sulinissanni tamakku aqqusaarsimasatit qanormita iluaqutigisinnaassavigit? Isumaqarpunga iluaqutigisinnaalluarlugit allaffissornerup tungaatigut aamma palasitut aamma suliassat allaffissortarneqaqqimmata. Tassuuna isumaqarpunga qanoq. Iluatsitaarillunga pisunga, bogholderiinikuuvunga taava qanoq ittut suliassat ingerlanissaat taakku sungiusimavakka. Taava aamma eqqarsaatersorfigivakka suliassat tikitassat imaattoq. Allaffik inississornissaat ima praktikkernitsinni aamma takusaratsigu palaseqarfinni aamma suliassarparujussuit, allaffissornerparujussuit, tiimerparujussuit atorneqartartut. Aammalu uanga isinninngaanniit iluarsisassat inissitassat ordneqarnerinissaq tamakku imaattoq. Takusinnaavara, takorloorsinnaavara. Ningiua takkukkumaarpoq. Tassa maani ippassaq maani Nuummi palasinngortitaavusi. Illoqarfigiligassassinnik tamassi tassa nuunnissassinnut pikkutileruttorputit, illit Ittoqqortoormiunut nuulerputit. Illoqarfik taanna illit takornartarinnguatsiarpat? Takornartarinnginnguatsiarpat? Takornartarinngilara, ja. Najoreernikuuara inuusuttuullunga. Ataataga niuertuunikuuvoq Ittoqqortoormiuni. 83, 84. Taava aasaanerani uanga Ittoqqortoormiuniitarnikuuvugut, tassa nunarsuaq pinngortitaq najornikuuara aamma najornissaa, orninnissaa inuillu qilanaarisorujussuuakka aamma. Aamma qilanaarpaleqaat, taanna tuppallernaqaaq. Aa, tassa taanna immaqa ukiiffigivillugu najornikuunagu. Ja, tassa taanna takorloortarnikuugakku, ukiut naallugu misigerusullugu najorlugu. Illoqarfigalugu inuit najorlugit. Taanna assut qilanaarivara. Aa, unnialuit pinngortitarsuaq pikkunaqisoq. Ja. Tassa aallaqqaasiinitsinni eqqaatsiareeraluarissi palasinngortitaanermit misigisaq qanoq ippa? Ullaaq imaappunga. Soorlu uppererpiarnagussuutit imaallunga, palasinngorpunga. Soorlu immaqa imminut pussulaartariaqarlunga. Pilluarnaqaaq aamma imaattoq. Uku qaammatit kingulliit atuarnerput pikkunarnikooqigami, nuannernikooqigami, assoruunnikooqaagut. Massakkut angullugu pilluarnaqaaq. Nuanneqaaq. Aani Debora, illimmi palasinngorniarnissat qanga siunniunnikuuiuk? Piareersarfimmi atualerama, meeqqat atuarfiat naammassineqannginnakku. Taava piareersarfimmi atualerama pilerigisakka marluugamik. Iffiortoorusullunga iffeq nuannareqigakku taavalu upperisaq soqutigisaqalugu. Aana aamma naalagiittavaannarnikuugaminga, sapaat nalliuttut isigigamiuk, kalaallisoortillunga Naalagiartittavaannarnikuuaanga. Ilaanni peqqusiileqilaartarnikuuvunga susinngivittugut kalaallisoorlunga naalagiarluta. Taava qujamitsaaruttorlunga kalaallisuut mikigilerakkit aanaagalu utoqqalilluni sanasinnaanani. Aamma kjolimaartillunga. Taava upperisaq aanaaninngaanneerpoq. Aanaani aallaaveqarpoq. Taava nammineq soorunami inuusuttuaranngorama ornigarinera akuttuseqqaarpoq. Taava kisianni meeqqiilerama, ingammik angajulleq mikisunnguusoq naalagiittavaannarnikuuara. Utoqqaat oqartarlutik maligassiuisunga inuusutsigalunga naalagiarneq ingerlattariga. Aa. Qanoq taava siusitsigisumik, kristumiussutsimik oqariartuutit eqqarsaatersorfigisalerpigit? Imatut eqqarsaatigerujussuarneq ajorpakka, tusarnaartarneri oqaluffimmi eqqissinartarnera, misigisarakku. Taava vejlederi oqaloqatiginerani ima oqarfigaminga soorlu palasissaaleqitigisoq tassunga siunnerfeqannaravit. Taava ujartoriarlugu suna angeqqaassanerikka taava GU-mut qinnuteqariarlunga GU-minngaanniit Ilimmarfimmut, Ilimmarfimminngaanniit pastoralseminariami. Aa, tassa oqariartuutit, tassani upperisaminngaanneersut illit qanoq pissarsiffigisarpigit? Pissarsisaqaanga ajunngitsumik siunnerfeqartarneri eqqarsaatigalugit. Ajunnginnerusumik inuuneqarusunneq taanna. Aa. Tassa eqqaatsiareerpat piareersarfik aqqusaarsimallugu tassa meeqqat atuarfianninngaanniit palasinngornissamut aqqut aamma ilinnut takusimannguatsiarpoq. Immaqa meeqqat atuarfiat naammassisimasuugukku, GU-rlunga Ilimmarferlunga ajorsimanavianngilaq. Kisianni tassa taakkuupput aqqutissat GU-rluni. Meeqqat atuarfianni FX-eqarnani GU-rluni taavalu Ilimmarfimmi. Aap, kisianni tamakku oqartarnerat kingusinaartoqanngisaannarpoq. Aappi. GU naammassilerakku, atuaqateqarama, inuusuttuaraanngeqatiga, sinneri inuusuttuaraaqqakkamik. Taava allaqqagami uaniani, "It's never too late." Naa, oqarpunga, uanga aamma taama allaqqatsinniarpara, taava nasaqarpunga taama allaqqasumik kingusinaartoqanngisaannartoq. Aap. Tassalu maanna Kangaatsiaq nunagilertussaallugu. Aap. Kangaatsiaq qanoq ilisimatigiviuk? Ilisimanngilara, takunikuunngilara, aamma inuttaanik ilisimasaqanngilanga kisianni qujanartumik organistiataa ajoqiusartoq attaveqarfigivaanga. Uanga nammineq sianertaraluarama allaffimmut. Akinik ajoramik. Nalaatsortarunarakku peqannginnera, suli attaveqarfiginngilakka taamaallaat, Facebookikkut allaffigitippunga, taassuma organistiminngaanniit. Aap. Taava kisianni Google Maps atorlugu suna sumiinnersoq marsereernikuuarput. Aap. Qooqakka Nunaata eqqaani tussaassuusi. Iita, palasitut sulilerussi arlaatigut tassa ilinniartooqatigeereernikuugassi attaveqatigiittuarnissarsi taanna ilimanarsinnaanerluni. Isumaqatigeereerpugut, ja, ikiaqatigiittarniarluta. Aamma ingerlaqatigiinnikuulluta immitsinnut ilikkarnikuulluta. Immersoqatigiittaratta. Taavalu uku suliassagut oqittuinnaanaviarnatik. Tassa ikiaqatigiittartussaassuugut. Suliamut tunngasunut taamatut immersoqatigiittarnissaq qanoq pingaaruteqartigissava? Pingaaqigami ila, kukkunngitsumik eqqortumik ila, maligassiuiniartussaagatta. Ingammik sapaatip tamaasa oqaluussinerit tamakku sanasassartissaallugit kukkunnginnissaq, inunnut tikkuartuinnginnissaq assut pingaarami immitsinnut tamakkuninnga imaattoq aperseqatigiittartussaavugut aamma uku ilinniartitsisorinnikuusagut qujanartumik aamma isumasioortarparput. Takutillugu una qanoq ippa ajunngilaq imaattoq, immaqa aamma una ilanngutilaarsinnaavat taamatut assut iluartarpoq. Imaattoq iluamik ingerlanissatsinnik taakku immitsinnut immersoqatigiinnissaq isumaqarpunga pingaartukuluusoq. Tassa aamma inuussutissarsiutit allarpassuit taakku tassa weekendertarput. Sapaatip akunnerani naanerani sulinngiffeqalaartarput ilissi. Allaanerusussanngussaaq tassami sapaatip palaseqarfimmi suliffiuvoq. Qanoq issagunarpa? Tassa aallarteqqaarama nuliara assut weekendi ataqqinartikkatsigit. Weekendertarunnaarnissaq angallateqaratta, angallateqaraluaratta aamma angalasaqigatta. Weekendimi angalasarunnaarnissaq assut taanna aliasuutigisaramiuk. Kisianni tassa qamuuna inissippaa aamma tapersersuilluarami akuerilernikuuarput weekendimi fredaginnissaq tassa suliffigisassanngorput. Ulluinnarni tassa ujartortussaavarput ineeriaaseq alla. Aap. Ane Debora illimmi? Uanga nalinginnaareerpoq. Aap. Aap, naalagiartavaannarpunga atuaasuunngikkallarama. Taava atuaasunngorama aamma sapaatip tamaavisa sulisarpunga. Taava kisianni fredaginnama naalagiartarpunga aamma. Inuuneriinnarpara. Aap. Tassalu soorunami suliassaaleqinavianngilasi nutsernissassinnut inuunermilu alloriarfimmilu taama tamassa piareersaleruttorpusi, ingerlaqqilluakuttoorniarisi. Qujanaq. Taavalu maannakkut sammisamut allamut saassaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu novembarip ulluisa 14-iat sukkortut ullorissavaat. KNR naggat.gl naapertorlugu sukkortut aninguassaanngitsumik pualluuteqartut Aallup Taqqap naqitsineranik qaffatitsitsisut nunatsinni 6500 missaanniipput. Aamma makkua inuusuttut sinerissatsinniit sumi tamaneersut Sisimiuni Knud Rasmussenip Højskoliani atuartut. Tasiilaminngaanneerpunga. Inuunermi maannerpaartaa Ilulissarmiuuvunga. Sermiligaaq. Kullorsuaq Upernaviup pigisaani. Taakku ilaat aperaagut sukkorneq ilisimasaqarfigineraat. Amatorsuunngikkaluarpoq ilisimasaqarpallaanngilagut. Taava kisianni nalunngilara mianersornartut taakkua sukkortut. Sungiusarfiit kinngummiikkallarama sammisartorujuunikuuvugut. Nerisavut killilersortarput, killilersorneqartarput. Puallannginnerussagatta. Ilisimasaqarfigaajuk? Naa. Kisianni sukkortumik nalunngisaqartarpunga suut takusarpakka. Sukkulertartut ilaatigut allaanerusut. Nalunngilara aamma tusartarpara aamma eqqarsaatigisarpara. Soorlu qanoq eqqarsaatigalugu? Ila pissutsimasuunnginnami sukkorneq inimmi. Taava nakersaateqartariaqarlutik ilai. Taava ilai arlaannik kinguneqartissisinnaallutik. Diabetes, tassa sukkorneq, ukiut tamaasa novembarip 14-ianni nunarsuatsinni tamarmi malunnartinneqartarpoq. Sukkornermut pissutaasartut assigiinngiiaartut ullormi tassani paasititsiniutigineqartarlutik aperisatta nalunnginnerlugu. Siornatigut aamma takusarnikuuakka ullorititaasumik tassani malunnartissasut. Soorlu nerisaqarnerup tungaatigut. Aatsaat taama tusarpara ulloqartut sukkortut soorlu novembarip 14-iusoq. Suu, ikinngummiikkallaratta eqqartorneqartorujuusarpoq. Sukkulinnginniassagatta illersorneqarlutalu. Tasiilamiullunga tusarnikuuara kisianni tamanna ilisimasaqarfigerpallaanngilara. Sukkornermik nappaateqartut ilaat annaanniarlugit timiminnit ilanngarsivigineqartariaqartarput, Asalu nalunngisaqarpoq. Nalunngisaqarpunga talimi ila peertinnikuullunga. Taava paasinikuuara sukkornerup piani peertinnikuusoq. Soorunalimi tupannarpoq nalunngisarillugu taliminik peernikuusoq. Nikkuliinnguaq aamma sukkortumik qanigisaqarnerarpoq. Juullikkunni juullisioriaraangama sukkoqanngitsunik kaanginik sanasarpoq. Nalunngisaqarpunga aamma imannak inuttut naapitaqartarpunga sukkortunik. Taava nakorsaatitertut. Inuusuttut oqaloqatigisagut peqqinnartunik sukkoqarpallaanngitsunillu nerisaqartarnerarput. Peqqinnarnerusunik nerisaqarneruvunga. Taava qaqutigoortarpoq sukkoqartut nerinissaa. Maaniilerama aatsaat soorlu iffiakujuit nerineqalerpakka avannaani kalaalimininngorsiigama. Taavali imannak sukkulinnik annertuunik pinaveersaarlunga. Aatarmi aperaara sukkortarnermut pissutaasartut eqqarsaatiginerulissanerai. Siunissami alliguma. Alloriinnavik. Suu, aatsaat 18-iinnarnik ukioqarama. Suu. Sammisartut taamaasilluta iserfigivarput, Sisimiuni suleqaterput Ole Petersen, Sisimiormiut sukkortuuneq qanoq ilisimatiginera taamaasilluni paasiniaasoq aallarniutigivarput. Isersimaqatigut allannguuteqalaarput, aajuna isikkerisoq isuatungaaniissiavoq Marianne Bech, aamma diabetes 2-mik sukkortoq Mini Emma Christensen, kiisalu suliffeqarfimmik Karl Lynge ApS-imik piginnittoq Qillaq Knudsen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Maannalu tassa sukkortunngortarneq taanna sammivarput. Marianne, ukioq missiliorlugu maanna sukkortunut isikkerisuuvutit, tassa isikkanik passussarputit, qanoq suliassaqartigisarpit? Aallarteqqaaramali suliassaqaannavippunga. Sunaaffa taama amigaatigineqartigisimasoq maani Kalaallit Nunatsinni. Tassa suliassaqaannavippunga ullut tamaasa. Ja. Nassuiaqqaalaartuugukku diabetes 2 taanna sukkortuuneq isikkallu qanoq uku ataqatigiittut illit sulianni? Sukkortut type 1-eqarpoq aamma type 2-qarpoq. Taava tamarmik kingunerisai isikkakkut tamarmik assinganik kinguneqartarput. Taava isikkatigut kingunerisinnaasai nerveforstyrrelser, cyanitikkut aseruuttoorneq, kingunerisinnaasarpaat isikkamigut. Taamaasillutik isigartik malugisinnaajunnaartarpaat. Taavalu ingerlaarnera niumut isikkannullu millisarluni. Taamaasilluni aamma diabetessooq pilersarlutik. Taava taamaasillutik neuropateeqaraangat tassa imaappoq cyanitikkut aseruutooraanganik malugisaarullutik. Taavalu kilersimagaanganik immaqaluunniit kimillassimagaanganik malugiunnaarlugit isikkamigut taamatut ajortikkaluttuinnartarput. Ja. Tassa Mini Emma, illit diabetes 2-mik sukkortuuvutit, ersiutit Marianne aatsaannguaq eqqaarigai, arlaatigut ilisarsiffigivigit? Tassa immaqa soorlu paasigakku sukkornera imaluunniit siullermik ulluinnarsiutigivara niaqorlunga. Nalullugu sukkorlunga. Aamma sutigut allatigut malugisarpit? Isigisakka ullaap tungaa malugilerpakka isit quleriittutut ittut taavalu panertoorlunga. Taamatut malugisaqarnerpit inuunerit qanoq sunnertigiva? Qanoq, ulluinnarsiutigalugu niaqorluni ila sunniineq annertoorujuuvoq aamma. Taava paasineqarnangalu imaluunniit eqqarsaatiginikuunngilara sukkortumik aallaaveqarsinnaasoq. Marianne, illimmi isikkerisuutit sullitarneq suiaassutsikkut agguataarsimasoq qanoq ippa? Amerlanerit angutaasarput. Aamma kisitsisit taakku takutippaat amerlanerit angutaasut. Taamaammat Kalaallit Nunatsinni sukkortut katillugit 1800 missaanniipput. Taamaammat Nuummi en tredjedel missaa sukkorput. Taava kisianni tassa taakkua angutit amerlanerit sukkortutut immaqa nalunaarsuffimmi allaqqapput. Jaa. Tassa aamma maanna novembarip qaammatigimmagu taanna tusarsaallattaasarpoq Movember. Tassagooq angutit peqqinnissaqarfimmut ippigisaqaraluarlutik saaffiginiartannginnerat taanna malunnartinniarlugu taanna Movemberertarput uminillutik. Kisianni taanna sukkorneq eqqarsaatigalugu piffissaagallartillugu misissortinneq imaluunniit iliuuseqarneq qanoq pingaaruteqartigippa? Pingaaruteqarpoq tamatsinnut. Ingammik sukkortunngoraanni uterteqqinneqarsinnaannginnami. Tassa imaappoq taanna timimut pigaangani peeqqinneqarsinnaanngilaq. Taava tamanna pinaveersaartinniarnissaa taanna pingaaruteqartukuluuvoq tamatsinnut. Taava taanna aallaavigalugu periarfissaqarpoq tamaani Kalaallit Nunatsinni aamma sinerissami inuunerissaavimmut misissortissinnaanissaq. Taakkua aamma eqqaaneqarput, aaversinnerit assigisaallu misissorneqarsinnaapput. Jaa. Nammineq iliuuseqarnikkut tamaanga killinersaartoqarsinnaava? Ilaana, tassa taanna. Una sukkortuuneq ineeriaatimut, amerlanertut ineeriaasiminngaanniit aallaaveqartarami. Nerisatigut kukkusunik nerinernik, imaluunniit nerivallaarnernik, uninngavallaarnermi, timi aalatinngippallaarneranilu. Taava suut iliuuserineqarsinnaappat? Tassa taakkua nerisassarput, nerisarpaaralugit, sukkoqarpallaanngitsunik, orsoqarpallaanngitsunik nerisarnissaq. Taavalu timi aalatittarnissaa ullormut. Taakku pingaaruteqartukuluupput. Mini, immaqa illit siornatigut inooriaatsinnut sanilliullugu. Maanna ullumikkut inooriaatsit qanoq ippa? Allanngornikooqaaq. Paasigakkulu sukkorlunga taava nerisakka allanngortippakka, ullormut pisunnerulerpunga naluttarfimmi atuillungalu. Qanoq tamakkua sunniutai qanoq malugivigit? Oqilivunga, taava timera aamma nuannaarnerulerpoq. Qanoq nukissaqarnerulerneq arlaatigut? Ilaana. Timera nuannaartorujunngorluni ila sivisuumik pisussinnaavunga qasunngikkaluarlunga. Qanoq pisut naatsorsuutigiviuk ilai busserlutik imaluunniit arlaannik ilaallutik suliartortarput imaluunniit arlaatigut nikillutik pisunneq taamatut illit qanoq atortigiviuk? Tassa sukkuleramali paninnut aaqqitsinnikuuara mobiilikkut allornikka takusinnaaniassagakka ullormut qanoq allortiginikka. Taava 10.000 skridtimut imaatertinnikuuara. Ullormut? Ja. Angujuarpigit? Ilaatigut ataasinngornermi tallimanngornermi amerlanertigut taanna imaatertarpara, taava arfininngorneq sapaat annikinnerusarpoq. Aamma taamatut pisunnerput saniatigut imaanut kinikkiartorneq taanna aamma alulernikuunnguatsiarit. Tassa ukiut marluk matuma siorna eqqarsaatigisarnikuuakka imaanut ikisarnissaq pilerigigaluarlugu. Taava tassa nilleraluartarlugu. Qarasarmat inortarami. Taava ukioq manna imaanut ikisalernikuuvugut. Kingullermik sapaatiumik ikivugut. Kakkaak. Tassa ikisarniarpugut ukioq naallugu. Ilassaqaraangatta. Aa. Arlaatigut tamanna qanoq sunniuppa? Aamut imaluunniit timimut iluaqutaagami aamut ingerlaartitsinera ingerlatitsilluartarmat timersornera soqutiginnginnakku. Kisianni pisullunga aallartinnikuuvunga. Assut imaanut nuannarivara. Aa. Tassa timimik aalatitsisarnissaq eqqaaneqarami, Qillaq, illit timimik aalatitsilaarnissaq qanoq illit atortigisarpiuk? Tassa periarfissaqaraangatta taama timersortarpugut, nuliaqarpunga. Taava ikinnguteqarpugut, ikinngutigut ilagalugu sapaatip akunnerani piffissaqaraangat immaqa marluk pingasoriarluta crossfittertarpugut. Pingaaruteqartippara timersornissara. Timersoreernermi suna isiginartarami? Ja, tassa ulapittorujussuusarpunga ulluinnarni allaffimmi issiasorujussuusarlunga. Taava taassuma kingunerisarpaa qasorujussuarnik kisianni timikkuunngitsoq, qarasakku immaqa tarnikkullu. Timi qasuterujussuarnerani aamma qasuernermik malugineqalertarpaa, tassani pisarpara. Ja, immaqa puullaaqqiissutik anillatsittarpakka timik assoroortinninni. Ja. Marianne, taamatut inooriaatsimik sukkortunngorsinnaaneq qanormita ilisimaneqartigiva? Inooriaatsimik pissuteqartumik soorlu. Nerisanik timimillu alatitsinnngippallaarnikkut sukkortunngorsinnaaneq qanoq ilisimaneqartigisutut ippamita? Kiminngaanniit? Inuiaqatigiinni. Inuiaqatigiinninngaanniit. Ukua sinerissanik angalanikuuvunga. Steno Diabetes Centeri aqqutigalugu. Tassani maluginiakkama ilagivai, tamarmik ilisimanngilaat. Amerlasuut nalivaat sukkorlutik immaqaluunniit kantimiillutik. Taava tamanna aamma immineq misissuisinnaanissaq periarfissanik immaqaluunniit imminut inuunerisamut aallussisinnaanissaq tamanna innersuunnaqaaq aamma. Qanoruna imminut inuunerisamut ilisimannilernissamut pingaaruteqarsorivara aamma tamanna. Taava una eqqaalaarusuppara, taakkua aallaavigineqartartut eqqartukkakka nerisaqarnerit, nerivallaarnerit, uninngavallaarnerit. Uku ilanngutinngitsoorakkit, tupaq, pujortartarneq imigassarlu. Aamma taakkua aamma peqqutaaqataasinnaapput sukkortunngornermut. Mini immaqa eqqartugai, qanoq ilisimatigivigit illit nammineq sukkortunngornissat sioqqullugu? Anaananninngaanniit eqqartorneqartarnikuuvoq sukkornissaq mianersuusagiga. Taava Siitsinip iserineq eqqarsaatigivallaarneq ajorpara. Takorloorneq ajoraluarnikuuara aamma sukkornissaq imaattoq qanoq tupinerpoq. Kisianni tupaqaanga sukkorneq paasigakku. Sukkorlunga. Marianne, tassa eqqaatsiareerpat peqqinnissaqarfimmi ornigunnikkut misissortittoqarsinnaavoq. Napparsimalereersimasunut taanna atuuppa imaluunniit qanoq taanna periarfissaq ammatigiva? Tassa kimulluunniit taanna periarfissaq ammavoq. Inniminniissaqarsinnaavoq saaffiginnilluniluunniit napparsimaveqarfimmut misissortikkusulluni taamatut. Tassa pingaaruteqarpoq aamma suli tassani killinnginnginnermi aamma misissortissinnaanissaq immineq nalilersulaarluni sumiinnerluni. Tassunga killereersoq qanoq ikiorsinnaatigisarpisigit? Soorlu sukkortunngoreersoq. Tassa ukua napparsimaveqarfimminngaanniit nakorsat, sygeplejerskit, taavalu dietistit, tassa imaappoq nerisassanik siunnersuisartut, taavalu isigalerisut, tassa tamakkua suliarisarpaat. Ukiumut ataasiarlutik misissorneqartarput. Isai, isigisai, taavalu tingui, taavalu niui isigaatalu malissarissusai, tamakkua tamaasa misissorneqartarput. Taavalu aavata qaffasissusaa, taavalu blodsukker. Taava taanna misissugaatinik sivisusarpa imaluunniit qanoq ittarpa? Naa, sivisuneq ajorpoq. Sivikitsuaraasarpoq. Soorlu assuutigalugu isigalerisumiittarput. Ukiumut nalinginnaasumik ukiumut ataasiaq. Taava kisianni uani Steno Diabetes Center Kalaallit Nunaanni ukioq ataaseq allortarlugu misissorneqartarput. Mini immaqa illit soorlu nerisat eqqarsaatigalugu qanoq allannguitigivit? Allanngueqaanga. Soorlu punneq atorunnaarpara allamik punnermi. Immaqa qorsummik makkillit tamakkua ujartornerulernikuuakka. Taava nerisat qanoq katitigaanerat qanoq eqqarsaatigisarpit? Tassa mianersuunerulernikuuakka. nerisassakka. Imanna siornatigut immaqa mamakujuit, chipsit, sodavandit, nerisarmat saniatigut immaqa nerisakka peqqinnaraluartik tamakkuninnga akoorpallaarnerit. Soorlu oqarpoq nererujuttarneri ilaa. Timipput issiaannarlutalu tamakkuugami ilaa. Maqaasinaqqaalaanngillat. Taamaammat tigujuminartigisut ilaa. Immaqa. Chipsit. Tupannarnermut uanga tassami arlaatigut soorunami pilaarsinnaavunga taanna taamatorujuk piunnaarnikuuvunga. Qillit illimmi nerisat taakku eqqarsaatigalugit timersorneq eqqaareerpat. Joo. Nerisammi eqqarsaatigalugu qanoq illit? Ja. Tassa mamakujuttutornera sodavandittornera unitsinnikuuakka aamma. Sapinngisamik weekendini immaqa tallimanngornermi sodavandittortarpugut, imaluunniit mamakujuttutortarpugut. Disney aallartinnissaa meeqqat ataatsimooqatigiilluta. Kisianni ulluinnarni mamakujuttutorneq ajorpugut. Taakku sapinngisamik attornerpasaartarpakka. Ja. Ja. Tassa siornatigut aamma pualalaarnikuuvunga. Taava 98 kilo qangeqqallugu taava sanikornermi kingorna timersulerama massakkut 84 kilo miiginnagu. Taava malunnartorujussuuvoq inuumarinnerulerpunga. Taava taanna aamma paariinnarusullugu allanngortikkusunngilara ineriaaseq allanngortinnikuusara. Ja. Ja. Tassa taanna immaqa tappingaaq peqqikkusunngilaa taamatut. Peqqikkusuinngilanga naamik. Ja. Ulluinnarni aamma tassami tummerani majuaannarluniluunniit malunnartarpoq. Aap. Qasujajunnaarluni inuuneq oqilisarpoq. Malunnarpara. Aap. Ja. Qularnanngilaq taanna sammisaq sivisoorsuarmik eqqartorneqarsinnaagunaraluarpoq, maannali aamma allarluinnarmut saassaagut, tassami naallagissinerneq maanna sammissavarput. Tassa Qillaq. Tassa suliffeqarfiutit Karl Lynge ApS. Aap. Maanna ukiunik 50-inngortorsiorpoq. Ja. Pilluaaritsilu. Qujanaq. Aap. Qujanaq kuloq. Qanoq malunnartinniassamaarpisiuk? Tassa aqagu neriniartarfimmi ilassinneqatigiit ammassaagut illoqarfimmeeqatitsinnut Nuummi, Unicornimi, Amutsivikoq. Tassani marlunninngaanniit tallimat tungaanut ilassinnikkiartortoqarsinnaavoq. Tassa tikinnikuuvoq aallartitsinikoq suliffeqarfimmi Karl Lynge maanga illoqarfimmut. Taava aamma Karl Johan Kalle tikinnikuuvoq, taassuma aamma piginneqataanikuuvoq. Taava soorunalimi aamma uanga massakkut. Tassa 2003-mi uanga tikinikuuara Kalleminngaanniit. Taamani pisiarivara ataataga marluulluta pisiarinikuuarput siullermik. Taava ukiut ingerlammata pisiarinikuuara. Aap. Piginneqataasai. Aap. Taava kisermaappara massakkut. Aap. Aap. Tassa suliffeqarfik patajaatsumik ingerlalissappat piginnittup imminut piumaffigisinnaanera qanormita pingaaruteqartigiva? Tassa pingaaruteqarluinnarpoq, tassa qanoq taasarpaat suleqatitsinnut tamatsinnut ila forbilledisariaqarpugut, taanna nutseruminaatilaarpara. Siullerpaallunga takkutsivaannarnikuuvunga, taava kingullerpaallunga aamma qimattarnikuullugu suliffeqarfik. Sivisoorujussuarmik taama ingerlannikuuara. Kisianni massakkut meerartaarnerup kingorna ilaannikkut siullerpaajuaannarneq ajorpunga. Aap. Aamma ingerlajaartarpunga meeqqerivinnik aallernissaq eqqarsaatigalugu, kisianni siornatigut taakku pingaartittorujussuunikuuakka. Siullerpaallunga isissuunga, kingullerpaallunga ingerlajumaarpunga. Aap. Qanoq sulitigisarpit taama tassa eqqaavat ataatallu 2000-ikkut aallartilaartut una Karl Lynge ApS pigilerparsi. Ja, tassa. Aallarteqqaarnerup nalaani sulingaatsiartarsimannguatsiarputit taamani. Tassa, ja, tassa ataataga piginneqataaginnarpoq aningaasaliisuulluni. Taava kisianni elinstallatørivunga. Taava pikkunarnikooqaara tigeqqaarakku. Ullaakkut anisarpunga ilaqutakka paarilerlugit angerlartarpunga innareersimasut. Tassa qaammatit arlallit taama ingerlanikuuvunga. Pikkunarnikooqaara. Aamma eqqaamavara tigeqqaarneraninngaanniit qaammat ataaseq iluani 10 kilo katappara ulapinnermi. Aap. Taava. Timersornermik pinngikkaluartut. Timersunngikkaluarpunga taamanikkut. Aap. Aap. Ja. Taava suliffeqarfiup patajaatsumik inissikkiartornera qanoq malugiartulerpiuk? Tassa suleqatigiinneq, suleqatigiillu taanna immittunnut ataqatigiikkatta. Taava pikkunarnikooqaaq tigeqqaarakku, taava 2003-mi. Tiiakkut kisiartaallunga suliffeqarfimmik kalaaliugama. Taava piffissap ingerlanerani, ukiut arlallit ingerlanerani massakkut muminnikuuvoq, kalaaliinavinnik sulisoqalernikuuvoq, imaanngitsoq aamma marlunnik qallunaanut sulisoqalerneq tikisitsinikuuvoq sulisussaaleqineq peqqutigalugu. Pikkunarnikooqaaq tassa ataqatigiinneq pisariaqarluinnarpoq. Kisianni ulapippallaaraangat ilaannikkut immitsinnut puigortoortarpugut. Taanna ajoraluarpoq sivitsertoorlugu immitsinnut naapisimaanngitsuulaartarpugut. Taakku akulikitsikkusunnerugaluarpakka kisianni ulapippallaarsortoorsinnaasarpugut. Aa, tassa suliffiup sulinerup avataatigut suleqatigiit naapilaartarneq. Ja, taanna pisariaqartippoq. Immaqa ingammik uagut kalaallit. Naluara, ja. Aa. Taava tassa Nuuk sanaartorfissuuvoq. Ja. Ilissi qanoq ulapitsitaatigivisi? Tassa allatulli aamma uagut soorlu sulisussanik amigaateqaannavippugut, malinnaaniaannavippugut. Ja, neriorsuinaveersaarneq massakkut ilikkarnikuuarput, siornatigut pakatsisitsisartagatta neriorsuigaluarluta kisianni suliassat amerligaluttuinnarlutik, kisianni marlunngorluta avissinnaannginnatta, neriorsuinaveersaartarpugut, oqarluta unneqqarilluta, ulapikkatta ima utaqqitigisariaqarpugut imaassinnaavoq sivisunerusumik, kisianni ulapeqaagut. Aa, taava tassa suliassat suuneruppat, nutaamik sanaartukkat imaluunniit aserfallatsaalaannermut tunngasut? Ja, tamarmik aqqusaarnikuuakka, nutaaliorluta sanaartortunik peqataanikorujussuuvugut. Taava massakkut kisianni aserfallatsaanerit ingerlanneruvarput. Taavalu matuersaat uku nutaaliat airlockinik taaguutillit. Taavalu kiassaatit varmepumpit. Aamma taakkuninnga ikkussuisarpugut. Ja. Tassa aamma innaallagissanersoq soorunami illoqarfinni assigiinngitsuni atugaammat innaallagisserisut suliaat assigiinngiiaartarput sulinermilu pissanganartoqartuaannartarluni. Qaqortumi innaalagisserisoq paasisassarsiorfigaarput. Nukannguaq, isilaasuugut? Yes. Nukannguaq Hansen Nielsen 2017-imi Qaqortumi Syd Grønlands El ApS-imi sulilerpoq. 2009-mi elektrikerinngorpunga imaat Danmarkimi, Odensemi. Odensemi 2004 ilinniartunngorlunga aallartinnikuuvunga Odensemi. Taava 2009 naammassillunga. Manna massakkut tukalaarpoq. Innaalagialerisutullu suliat nutaanngoriartortarmata suliat soqutiginartut Nukannguaq Hansen Nielsen oqarpoq. Tassa elektrikerineq nuannequtigivaa uku suliassat assigiinngittarnermi, teknikki, nutaaliortiternermi suna tamarmi ilikkagassaqartuaannarakkami taamaammat nuannequtigivaa taanna. Peerit assigiinngitsut aamma makkua. Qujanartoqartaraluaqaaq kisianni aamma nuannernerutittarpara uanga pissanganarneri soorlu sarfaqartunik suligaangatta aamma pissanganartuaannartarama. Poortarpagut. Taava. Qupinnguallariataarnissaq pissanganartuaannartarpoq ilimaginngisamik pisoqartarami. Tassa taanna qupinnguallariataarnissaq pissanganartuaannartarpoq. Ilimaginngisamik pisoqariataartarami aamma sarfaq takusinnaannginnatsigu qupinnguallatallarluni tupannartaqaaq. Quianartarpoq aamma. Assigiinngitsukujuit taakku inissitsigassaagami. Nukannguaq 38-nik ukioqarpoq, 2009-miillu innaalagisserisutut atorfeqarpoq. 50-inngortorsiortoq Karl Lynge Nuummi. Illit takorloorsinnaavigit tassa ukiut 50-it elektrikeriullutit? Tassa takorloorsinnaavara, nutaaliornermi tassa Suna tamarmi nutaanngoriartornermi ingerlatiinnarlugu ajorinngilara suliffigalugu. Suliffeqarfimmullu ukiunik 50-inngortorsiortumut ima pilluaqqusivoq. Karl Lynge ukiut 50-inngortorsiorneranut pilluaqquara. Siunissamilu ajunnginnerpaamik kissaallugu. Qillaq, pilluaqqusipusi. Qujanaq. Tassa aamma ilanngutassiami eqqaaneqarpoq innaallagissereernermi atortut nutartertarmata aamma taanna suliassaqarfik allanngorartoq, fiusartoq, taanna ilisarsiiffigiviuk? Ilaa, soorunalimi. Immaqa håndværkerit sanilliulluta atortorissaarutit eqqarsaatigalugu annertunerpaamik peqarpugut. Taava suut tamarmik nutarteraluttuinnarluta aamma instrumentit aamma nutaalianerusut takkuttuaannarput. Malinnaaniartaqaaq. Ja. Aamma inuit perussutaat taakku aamma allannguuteqallattaarput. Ja, tassa sakku aamma inimi aamma assigineq aamma sakku aamma assigiinngitsut perusuttarpai. Ja. Assersuutigalugu støvli assigiinngitsut, sko assigiinngitsut. Ja. Taava aamma ukua eqqaatsiariikkatit ukua varmepumpe, taama tassa taakkua soorlu takussaaleriartortut. Ja, tassa takussaaleraluttuinnarput. Aamma ilimanarpoq ingasakkaluttuinnassasoq taakku ersarinneri illoqarfimmi. Atuinikinnerigaatit aamma kiassaanermut. Taava soorunami ukiut tamaasa aamma nutartertarlutik taakku pitsanngoraluttuinnarlutillu. Ilissimi innaallagisserisunik atorfissaqartitsillattaasarpisi? Ilaanni angerlarsimaffitsinni. Meeqqerivimmi soorunalimi. Suliffimmi. Suliffimmi. Ja. Pinngitsoorneqarsinnaanngilagut. Qanormi ilinniassallugu pilerineqartigiva? Taava naluara, inimi assigiinngillat, tassa pilerinartuuvoq aamma soorunami piumasaqaat qaffasikkamik massakkut. Qallunaat Nunaannillu ingerlanneqartarlutik kingulliit. Pinngitsoornatik qallunaatut oqalussinnaasariaqarputit. Taakku pisinnaanngikkikka assassullaqqikkaluarlutik, oqqarikkaluarlutik qarasaat sulilluarsinnaagakkit kisianni qallunaatut oqalussinnaanngikkuit, ilinniagaq inornartorujussuussaaq. Ja. Tassa eqqaatsiareerparput, Nuuk sanaartorfissuuvoq. Ja. Siunissaq eqqarsaatigalugu suliassaqartuaannarnissarsi qanoq issagunarpa? Tassa soorunami tamatta ilaa aqagumut kinaluunniit takorluuisinnaanngilagut susoqassanersoq. Soorlu aamma ernumanarsinnaavoq massakkut ingasattorujussuuvoq sanaartorneq. Sumut qiviaraangattaluunniit kraani takusinnaavarput. Sanaartorneq uneriataarpaat taava inipparujussuaq aamma suliffissaarussapput. Taakku aamma eqqarsaatitsinniittariaqaraluarpoq inissaqartillugit sulerissappammi taava suliffissaarut. Tassami imaanngilaq aqagu unilersoq aappaa kisianni neriuppunga ukiorparujussuit taama ingerlaannassalluta. Aamma Nuuk inuttusiartoq. Ja. Aamma taanna immaqa aamma suliassassanik sunniuttassaaq. Tassa taamaappoq soorunami aamma aserfallatsaaligassaq amerliartuinnarpoq inissiat pisoqaliartortut nutaallu takkussuuttut. Tamatta suliaqarusulluta angummassinnaanatalu tamatta. Innaallagialerusut allat oqaluukkaangakka aamma inuttassanik amigaateqarput. Ulapippaluk oqaaseqaruit nalliuttorsiornissamut piffissaqarpisi? Allatut ajornartumik aap piffissaqarpugut. Suliffik utaqqisariaqarpoq, suliassagut utaqqilaartariaqarput, aqagu ullorsiussaagut. Ulloq ataasiinnaavoq. Aap. Aap. Ullorsiorluakuttoorniarisi. Qujanaq. Tassa qupinnguallannartulerisuunniillarlutalu tassa Illeq unnuk manna naammassinialissavarput aqqutaani corona, upperisarsiorneq, sukkortunngornermullu tunngasut aamma sammivagut. Unnuk manna pulaartutsinnut Paneeraq Noahsenimut palasinngorlaat Ida Benjamin Abelsen, Abelsen Benjaminsen, Anne de Boer Andreasen kiisalu maanna issiaqatigisagut Marianne Bech, Mini Emma, kiisalu Qillaq Knudsen, qujanaq unnuk manna maani isersimaqataasinnaagassi. Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut nalunaaqutaq 9-iluanut aallakaatinneqartussaavoq. Taava erniinnannguaq aallartittussaq eqqarsaatigalugu eqqumiitsuliortoq tamatigoortoq Frederik Christensen Kunngi tallimanngormat toqukkut qimaguppoq. Suliarpassuili maaniittuartussaapput Kunngip suliarpassuisi ilaat pillugit aallakaatitassiaq erniinnaq isiginnaarneqarsinnaavoq, taanna qulequtaqarpoq Pavani Inunnguaq. Unnuk manna qujanaq, unnussiorluarisilu.